Israfel. Dans les hauts palais d'ambre et d'ébène du ciel, au parc de roses d'or, qu'ombre des violettes, la plus parfaite des créatures parfaites, dans la brise, en chantant, glisse l'ange Israfel. Les fibres de son cœur font les cordes d'un luth qui rythme les accords des splendeurs éternelles. Quand le battement doux du velours de ses ailes baise le cœur en feu des étoiles du sud, les astres frissonnants taisent leur vaste cœur. La lune énamourée en pourpre son visage, lorsqu'au son lumineux de son léger passage, se meurt au ciel en pleurs la langueur de son cœur. Ils disent, les élus des légendes, qu'il doit la flamme de son être à cette lyre étrange, dont chaque fibre vibre son pur essor d'ange, sans voix et sans toucher musical de nul doigt. Elle chante la beauté du suprême néant, où va s'évanouir l'illusion de vivre, la tristesse d'aimer qu'un cher mensonge enivre, le passé tout en cendres et l'avenir béant. Mais ce chant est plus doux que la douce clarté des roses d'or dans les palais d'ambre et d'ébène. Ah, qu'un mystère ami vers la terre t'amène, et le bonheur naîtra sous ton vol velouté. Israfel, abolis nos maux et nos rancœurs, et fais mourir dans ta flamme mélodieuse, mélancolie exquise et douleur radieuse, nos pauvres cœurs, écho plaintif des autres cœurs.